Ond yn ymuno gyda fi fan hyn nawr, mae yna actor a cherddor o frys. Yn ni'n gweud Caerdydd, mae'n siŵr byddwch chi'n ei nabod yn syth. Gareth Pierce. Yay! Ti'n iawn? Ie, dwi'n dda iawn, diolch. Nawr mae'n siŵr bod llwythi bobl yn nabod ti fel y boi yma, Osian o Caerdydd. O ie, dyma fo. Llun hyfryd iawn yna. So, ti wedi cael y cyfle i wneud lot o bethau o ran dy actio yn Caerdydd, yn dy fe? Datblygiad mawr. Do. Sio'r brofiad mae wedi bod i ti? Mae wedi bod yn gret, ie. Diolch yn aml bod ti'n cael cyfle fel datblygu cymeriad gymaint a hynna. Pan da chi mewn gyfres hir, fel arfer, da chi yna fel yr un cymeriad trwy'r peth i gyd. Ond o'n i'n lwcus achos oedd Osian mor ifanc a di niwad i ddechrau, oedd na rwla i fynd efo fo wedyn. So ie, dwi wedi cael lot o hwyl. Grit, a'r actorion ti'n gweithio gyda? Ti'n gweud gennau bod ti'n dod ymlaen gyda nhw'n dda iawn? Ie, dwi wedi bod yn lwcus o ran yr actorion dwi wedi gweithio efo. Y perthnasau mawr i Osian ydy efo Kate, sef Mali Harris, Leia, Alice Thomas, a wedyn i dad o Stephen, Dewi Rhys Williams. A maen nhw'n gyd y tri yna'n briliant o actorion sydd yn gwneud dy waith di lot fwy haws. Achos, wel, mae'n anodd peidio wneud gwaith da pan dych chi efo actorion da yn y scenes. Wel, mae'n cael ei ddarlledu ar yr unfed yr hugen o fus Mawrth. Ah, reit, o'n i'n mwyn gwybod hynny. Oh, wel, nes i ffaith. Unfed yr hugen o Mawrth, gwyl as byr rec a bydd ymlaen. Ah, nes o'n. Ac, ffidio yngho, beth yw'r cwestiwn nes nawr? O, ddechrau chi cael ei roi off yn hyn. Ddechrau chi ffilmio'r gyfres diwetha a'r gyfres nes yma, gyda'i gilydd, gefn wrth gefn yn do? Do, do, wrth un fel un blwyddyn hir. So ie, be maen nhw wedi wneud, dwi'n meddwl, wel, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod, ydy, fydd y pumed gyfres yn dechrau yn syth o lle nathon ni gadael y cymeriadau ar diwedd y pedwerydd gyfres. So fel arfer, mae yna fel rhyw gap o tair mis neu beth, fel bod y cymeriadau wedi bod off yn ei ffwrdd a wneud pethau eraill, ond da ni'n dilyn nhw'n syth o lle nathon ni adael nhw. So, pob cwestiwn yn cael ei ateb te? Ie, ie, a lot o twists and turns, ie. So mae'n... Edrych lan. Ie, fydd yn gyfres diddorol, dwi'n meddwl. Grit. Ond ti hefyd yn ei gwaith actio ar y radio, yn dweud? Yndw, ie. Dwi off bore fory, actually, i recordio. Mae, ie, drama radio newydd ar gyfer BBC Radio 4. Ac, ie, mae'n un diddorol, actually. Mae am fel The Witch Finder General, sef ffilm o'r 60au, fel horror ffilm. Ac mae am fel Vincent Price oedd fel ser y peth. Ac oedd o'n dod ymlaen o gwbl, really, efo yr cyfarwyddwr Michael Reeves. So mae yna lot o fel kind of power struggle yn mynd ymlaen rhwngth nhw. A dwi'n chwarae un o'r actorion eraill wedyn, Ian Ogilvy. Grit. So aeth o Eton, so fe rhaid fi siarad yn posh. O, neis iawn. Ti wedi bod yn ymarfer? O, do, wrth gwrs. Wrth gwrs, dwi'n chwarae rhyw first AD Scottish yno hefyd, so fe na dipyn o cyfle i cangos gwahanol. Grit. Be am hafaliadau, cos equations, chi wedi penderfynu gadael i am y tro, dyfa? Do, do, oedd na ffeit rili mawr. Ie, i meddwl, rock ar ôl. Ie, oeddwn i wedi bod yn cwffio am spel, so... Ie. Na, be oedd o just fel... Oeddwn i wedi cael blwyddyn briliant yn chwarae yn yr Eisteddfod, chwarae yn Gwyl Sŵn, lot o stwff ar y radio. Ac oedd o teimlo fel amser da i stopio, actually, a dwi'n meddwl gen i brec wwan. Mae fi a Matthew wastad i jamio stwff gyda'n gilydd, so dwi'n siŵr newn ni hynna eto yn y dyfodol a gen i weld be ddaw. Cool. A mae Matthew wedi bod ar canu Gymru thys nesaf? Yndi, yndi. Grit! Ti a ddath o dramor di'r enw'r gan, dwi'n meddwl, a mae'n perfformio'r gan tro hyn hefyd, cos oedd yn y ffeinal blwyddyn dwytha, ond nath o'n perfformio i gan i hun. So, ie, dwi'n edrych ymlaen, a wrth gwrs fyddai'n watcha a pleidleisio, a pleidleisio chi hefyd. Ond ti wedi teithio llawer iawn yn dy fywyd, yn do? Do, do, yn ystod, ie, pan o'n ifanc, ie, o Pwllheli yn reiddiol dwi, ond o fel 9 oed ymlaen wedyn, oeddwn ni'n symud dros bob man, really, cos oedd dad fi yn yr army. So, wnaethon ni dechrau yn Efrog, a nes i fel, es i boarding school yn fanna, so o'n i yn Efrog fel tan o'n 18 wedyn. Ond oedd mam a dad fi'n byw yn yr Almaen, Gogledd Iwerddon, Wiltshire, nôl i'r Almaen, so ie, dwi wedi teithio ddipyn. Ti'n meddwl bod hwnna wedi helpu Jack Henion di? Ie, mae wedi helpu, ie, ie, lot. Wrth gwrs, ie, da chi'n clywed lot o acenion ac yn byw efo lot o acenion pan ti'n symud gymaint o hynna. So, ie, mae wedi helpu o ran yr actio, dwi'n meddwl. Grit. Ie. Mae'n anson o'n grit. A pob lwc gyda'r sioe radio yma.
Oh, diolch, diolch. Ie, dwi'n edrych ymlaen i wneud o. A edrych ymlaen at ôl Caerdydd hefyd, ar y fyn fedrwch chi gyda fawrth. Yes, a dwi'n gwybod hynna rwan. Rhaid i ddeud wrth mam a dad, pawb yn lleoli. Mae nhw wedi gweld rhywbeth. Diolch am y tro i Gareth Pierce.